Tekinologiya ensya neekuhikibwaho Airtel. The Smartphone Network. Bakozire akooma k'omu bwonko akarikuyamba omuntu okukwata. Omushaija owaatungire butandu arikuvuga emotoka na bwanyima omukono gwe gumwe gukaremara abaasize kutandika kukwatwa bwanyima y'okugira ngu bakozire akooma aku barikweta brain chip akarikukoragana n'obwonko kandi akarikuyamba omukoro gwe okubaasa kukwata. Omushaija ogu enzaarwa ya Ohio omu Amerika akarema hare kare kandi abaamazire obwire buraingwa munonga kandi obwahati nitureeba ngu bwanyima akooma aka akarikurabira omu bwongo kakabaasa kukwata kakayamba obwongo kukozesa omukono gwe kukwata buri kimwe kyona. Obwahati naabaasa kukwata ecupa, naabaasa kuzaana emizaano yoona eya vidiyo, naabaasa kuteera enanga, naabaasa kuteera ebindi byona arikukora emirimo ye kurungi. Obwahati abahangu omu bya sayansi nibeebaza enkora egi eya brain chip kandi nibasiima obuheereza bw'akooma aka okubaasa kuyamba abantu kugira ngu nihaza kuba hatakiriho bantu abaraagarike kuremara. Tekinologiya ensya yaaba neekuhikibwaho Airtel. The Smartphone Network.